Assalamualaikum. Hai semua. Jadi video kali ini aku mau beresin kulkasnya ibu aku yang berantakan sekali. Tuh lihat, kotor banget dan penuh. Kita beresin ya. Yang pertama aku lakuin yaitu buang-buangin makanan yang udah expired. Di sini banyak banget nih makanan yang udah expired dan udah nggak bergerak, nggak tahu berapa lama. Itu aku buang-buangin. Namanya ibu-ibu ya, kali sayang kalau makanan dibuang, nggak taunya lama-lama kelupaan gitu. Akhirnya numpuk aja gitu di kulkas. Dan aku minta maaf, video kali ini aku pakai bahasa daerah asli dari orang tua aku ya, Jawa Cirebonan. Jangan ilfil ya, lihat aku ngomong pakai bahasa Jawa. Di sini juga banyak banget botol-botol atau wadah-wadah tempat kosmetik yang ternyata udah kosong di dalamnya. Aku buang-buangin aja udah sekalian. Jangan lupa subscribe dulu ya. Propolis.
Jangan lupa subscribe dulu ya.
Akhirnya selesai juga. Dan tarat, sudah rapi. Ini bagian atasnya. Lumayan lah ya. Terus ini yang bagian bawahnya. Sudah nggak numpuk makanan lagi. Sudah rapi dan bersih. Nggak tahu nih bakal berapa lama bisa bertahan. Sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.